Estos keycaps están hechos de cerámica. Me los mandó la marca de Cerakey y hoy vamos a probarlos. Nos viene con una herramienta para interruptores y teclas, 2 interruptores Keil de muestra y el set de 108 teclas de perfil Cherry para teclados de toda distribución. El material no es de plástico ABS ni PVT. Han sido fabricados en 100% cerámica con una superficie fría y lisa agradable al teclear. Yo los pedí en blanco y sin layout, pero hay muchos colores y modelos por escoger. La cerámica tiene un acabado translúcido para que la iluminación del teclado sea más uniforme, la luz atraviesa con mayor intensidad a las teclas y esto visualmente es un espectáculo. Aquí la prueba de sonido. El tacto, peso y sobre todo la calidad son impresionantes. Es una gran opción para darle estilo a tu teclado. Te dejo los enlaces de compra en mi perfil.